con tardi nocturnos videovidente nan bombini un viaja más den bo programa mundo adventista. Nos espera que botaba de un duchi sábado congregando con borumana de iglesia y si ainda abono por ahí en chance congregar, nos espera que a pesar de ser por disfrutar de diferentes servicios en virtual con los team. Un viaje más nos tiene un tema sumamente interesante e importante también de nuestro programa Mundo Adventista, que también es la gente y su bien. Sé que algo también te recarga a nuestro tour, pues nos confía y espera que al final del programa lo va a hacer a Wopi a Trove. Nuestra amiga Bombinina nos presenta dos amigas, nuestro pastor Sherman Cook, cual lo va a estar, es un que lo va a guiarnos en el programa de hoy tarde. Pastor, buen tarde, Bombinina. Buon tardi Cristi, buon tardi a tutti i videovidenti, che il Signore può benedicere a tutti, in maniera che Cristi menziona la nostra confia con tutti, è una benedizione che non sapeva congregare, che non sapeva adorare a vivente. E noi siamo contenti di poter join altri, di poter trovare altri, attraverso i medi qui, che noi possiamo condividere con altri, fuori di parola di Dio, fuori di tema, che è molto, molto importante per il nostro crescimento e sviluppo spirituale. Seguro, seguro. Pastor, a maneira nossa missa turbia e persona não por põe na pergunta, não, vou de vídeo, quando está o acesso arriba Facebook ou arriba YouTube, então se acaso e pergunta a bini no momento que nós não amiremos ora, nós por contestar essa aqui seguinte, sim, pois a ver nós também tem palavra de oração para abrir o programa, pero prometo que nós vai ter tema, nós também alguma pergunta de semana anterior. Bom? Pastor, está aqui a nós tem palavra de oração? Bueno. Dalla nostra lista. Dio di amor, danke, via mas, con nos por realizzare il programma qui, danke di aiutarnos a preparare il tema, e nos di alguna pregunta che era pendente, con poco di nostra sabiduria, nos può contestare di acuerdo con volontà. Danke per tu che ti joinos, danke per tu che ti guacchi il programma después, danke per Cristi che ti moderà, e anche per Claire che ti aiuta a nos che preguntano, mi scusa anche il tecnico, il Signore che ti sostiene. O Dio, donos cada un di buona bendizione, a voi nos di un crescimento saludabile, sono nostri piedi, nel nome prezioso di Cristo Gesù. Amen. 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 Pastor, un giorno per me pregunta, sono andato a due, per me pregunta come ti vai a tre sedilanti per trattare il tema di semana passata, persona da puntra. Papia di lingua, talò che con certa gente non ti hassi. Di papia, algo strano, con nessun gente, ni non mes, non ti comprende chi con la papia. Da puntra, se ti sei da papia mento di lingua. Ok, se è una pregunta molto, molto buona, e al caso, la persona che ha menzionato, si va a passare come un segnale che un genere ha ricevuto il Spirito Santo. La persona ha menzionato che alcun genere ha usato, nel senso, che se un genere non ha papà di lingua, non ha ricevuto il Spirito Santo. Quindi, ora voglio leggere la Bibbia, per dire che è un segnale e non è un segnale. Ora, è così, sì, mi tengo visto, che tutto il tema che abbiamo presentato l'ultima settimana, que tiene que ver con qué corriente está, no se menciona, no se dice, pasa de la superficie. Entonces, me está comprendiendo la pregunta que tiene ahí, me está queriendo que nos pueda hacer justicia en la pregunta, donde hace un programa específicamente de don de lengua. Sobre la verdad, don de lengua es parte de asunto de don espiritual, pero me está queriendo, donde tanto confusión que tiene, me está pensando que lo está bueno es dedicar un semana, un tema, di un'ora arriva Gesù, dovete chiedere il nostro passo di giustizia e contestare più altre domande che romanti. Questo mi chiede deve e romani per mas elaborare le domande qui. Pues, però non mi devi ponersi qui. Poi lo generale non vuole essere don di lingua del Bibel e ti riferì a idioma che non conosci. Però ora vuole essere altra parte del Bibel e tutto un spazio per lo che noi chiamiamo esclamazione incomprendibile. Tiene spazio per sé, però conosco se comprendere, conosco se attendere, perché è buono, non si può dedicare in tutte le domande un programma di oggi. Yeah. Pues, video vidente, basta una pregunta che ti richiede un programma completo, pues nostra spera che può attendere a voi e che il dia e programma è ora presentato, anche lo può ascoltare, se non ha voi e altro oggi anche, por si è más. No, siguiente pregunta con nostro team, pastor, persona da visa, si un gente ti incove, si può andare a con lei, mi te chiedere se qui mi dava un quadro di don di resa con gente che sia. Wow, ok. Interessante. Ma COVID-19 è una malezza contagiosa. E lo che mi ti contesta che non è solamente per COVID, qualche altra malezza contagiosa, non sa che è professionale medico, non sa che non è separato, non è isolato la gente della situazione.
Ando ora bo isla nan planifica ku lo not in contacto mucho sica che ende. Yeah. Anto mi che gradi si Dios ku Dios, ton Dios ku ta contesta ora sha una parte ku nos hace oración. Pues nos mese ta presente se che ende, pa nos hace oración ku ne, pa Dios pase milagro che tiene este nome di papi. Anto ku nos por esa nos cas, nos por esa nos col, nos por esa na misa, nos por esa. Unde ku ta nos para pa fo die cambresa, pues mi opinester vice che je paresa. Let me mention algo importante de esa que você tem viado, tem opinião de que toma certa posiciona o nosso llama extremo. Então, não se lubidão cos, se não se ferroa certo milagre. Então, não se lubidá que esse cerebro que nós tem, está onde é órgão assombroso que Deus se donou. Então, não se chega na dor do milagre que Deus faz, criação do milagre de Deus. Exatamente. O cerebro humano está órgão assim complicado e sofisticado com tu regalo de Deus, com tu milagre. Então, Deus está fruar com nós a usar. Ok? Esta missa de Mateus 22:37, estima, Senhor, por Deus, com enterbo coração, com enterbo alma e com enterbo mente. Significa que Deus quer para nós usar a mente que Ele doa a nós. Então, onde costa que nós temos que compreender que nossa segurança é importante, boa segurança personal. Então, isso é parte de maior domínio também. Pois que meu não mestre expõe meu mestre peligro innecessariamente para servir a Deus. Isso é o mais importante. Me quero mencionar isso aí, para sobrar. Se você tem a tentação que Satanás vai apresentar a Jesus, você acorda, que ele avisa que o botata, ou ele usa Salmo no 21, lo protegeu, ele avisa que não lhe acabou piedade contra a branca, etc. Mas se não tem tanto motivo para Jesus Cristo expor isso mesmo, para ele ser necessário. Pois Jesus não tem nada de demonstrar a Satanás. Então, me está sentindo que tem classe de pergunta que tem já, tem e costan aí também escondi. Quando os mestres têm conta, que Deus quebra nós usa nos mente. Camina Deus explicitamente, de uma maneira ou através de sua palavra, através de uma aparição, avisa-nos, veja-se algo, você também vira outro. Antes você tem que dar a boa, então, o pastor tem que avisar, você vai falar, a boa, você pode convencer que Deus te mandava, vai, não contra o pastor. O pastor, eu era um grande por considerar, mas assim, se a pessoa está em COVID, just maybe of thing, então, ela pediu bem a sua oração, depois você sabe que você não vira essa, mas você escolhe para fora de sua câmara a sua oração, e por não ficar, um grande por compreender que a fé não está de forte e percebe, não está de forte para dentro, ou como você tem que mirar, não, então vai encaminhar para fazer coisa aqui. Interessante. A gente que tem COVID, supposed to comprender, este profissional médico não me pode ser como ele, sino que comprender a mim, lo la que comprender, hasta como pastor, lo mismo la que comprender, que no está aquí con exponer a mí en peligro. Y si está estima a mí, entonces exponer a mí tampoco en peligro. Entonces, esta comprender que nos puede hacer oración, entonces trobe, Dios escucha oración, una parte que nos hace oración. No tiene para aquí con llegar a una distancia de riesgo para mirarse con él, para Dios poder tener en su vida. Estava em caso de passo. Se você guarda, estava em The Bible, um homem que disse a Jesus, me dá digno para ouvir, para ouvir intimidade. Sim, sim. Então, Jesus reconheceu sua fé. Pois, que Jesus não tem nada para ir para ouvir, para dar, para ser milagre para você. E para ser milagre para você, caminho está, deixe ele, uma parte que está. Se fé, significa confia em Deus. Então, confia em Deus, que Deus está fazendo de maneira amiga, de uma maneira de Deus que. Ok. Bom, pastor, mas eu aqui, eu sei que duas perguntas, não? Eu sei que, acorde, eu entro também, não teme para essa pergunta, mas o programa acaba, dá o bai. Bom, pastor, nosso tema de hoje, gente e sua bem, não? Correto, gente e sua bem, não? De passo, para piano de programa, não? Lo que menciona, Cristi, nós sabemos que tem programa, por exemplo, ela começa aqui com gente, tá aí, nós está contestando perguntas continuamente, hoje nós capazes de gente e sua bem, não? E me quer anunciar que outra semana, nós está culmina e seria aqui. É uma desquico gente tanto. Outros semanas nós tínhamos tema gente e seu meio ambiente. Por nós vamos culminar essa série aqui. Então, dia 18 de julho, nós que vai tocar um tique mais profundo, riba um tema que nós apresentar, tocando gente e sua culpa. Então, tem qual de cuidar nos culpa, nós sabemos tocar de nutrição, não é verdade? Nós sabemos de New Start e por meio de nutrição. E me diz que é necessário que nós por amplo um tique riba sobre nutrição. Por exemplo, tem gente que diz que eu sou vegano. Tem gente que diz que eu sou vegetariano. Tem vários tipos de vegetariano. Ovo lacto. Tem gente que diz que eu sou pescatariano. Tem vários tipos de gente que eu identifico na mesma maneira de comer. E tem algum gente que diz que se você não come vegetariano, você vai comer, por exemplo. E de passo, na igreja tem várias discussões sobre nutrição. Então, nós que invita Dr. Fred Harding, que está um experto de nutrição, o
qua sirvi na Iglesia Mundial, dus qua sirvi Iglesia Ranmundo, che tiene esperienza, come attende conta esperienza di una persona qua muri, per motivo di semplicemente ter che dat, after che dat, su maniera di comprendere e maniera di come, e la muri innecessariamente. Allora, è buono per compartire con noi e assunti nutrizione, per noi fare un'idea e per noi proporre cosa nel luogo. Vorrà il concetto di veganismo che è molto più interessante e mi chiedo una onore per chiarire se è molto importante. Ho pensato di usare certe parole senza il concetto, senza fare bene. È molto importante per noi chiarire se è il nostro dedicare un programma e se lo vediamo 18 con Dio su poder toccante di nutrizione. Okay? Non si queda pendiente per sé. Allora, avevo il nostro menzionato il tema da Henry Subiena. E per me text con noi che comincia con noi, che è con un base biblico per in tale tema già, il libro di Salmo, Salmo 24, versicolo 1. Salmo 24, versicolo 1, con Salmo di David, un cantico che David canta, anche è importante che noi possiamo mettere la base, possiamo avere il texto qui, il concetto qui, in tale tema di Ave, che è di storia. Salmo 24, versicolo 1. Salmo 24, 1, Tabisa, inter mundo ta di Dios, cutur lo che ta denge. Terra, cutur hende, cutabiba, ribaje. Así na mes, y me te quiero, baby, pota más claro, sí. Gentil mundo, a di Dios. Y ahora voy a decir Génesis 1, 1, te dice, na principio, Dios a crea. Baby, la que nanta, demasiado claro. Gentil mundo, di Dios, ande ta sigue especifica, cutur lo que ta denje. Terra, esta planeta Terra, planeta blau aquí nan, cultura gente con la Biblia arriba a gente. Pues el cuerpo con los tíos no de nosotros, sino de Dios. No siendo de una cuenta y razón de Dios también con nuestra manera, con nuestra cuida de el cuerpo aquí. Pues gente del mundo está de Dios. Entonces, ahora estamos diciendo gente y su bienen, ya tiene el título y tiene un... ¿cómo se pone? Ya el título no está correcto. O sea, gente no tiene bien, no es de papia. Sí, sí. Tu cosa de Dios. O sea, tu cosa de Dios, lo que la Biblia dice. Entonces, me tengo agregar, cultura cosa de Dios... Vas a arriba dos títulos que Dios tiene. Vas a arriba dos razones. Vas a arriba dos actos de Dios. Él prometa, Dios está dueño, pues está Dios a crea. Dios a crea fue nada. Pues fue nada, Dios a crea. Pues este creador, este dueño. Y es dos, es de dos cosas que te dona Dios, el título, arriba tu cosa, que Dios, ahora que la perde, planeta Tierra, ¿qué pasa? No te entera el universo la perde. Si no, planeta Tierra solo. Planeta Tierra solo a desviar. Ok? Ora che il diavolo arriva il diavolo in cielo e la viene prendere la terra e la convence Adam e Eva per ribellare contro Dio. Pues Dio si perde il pianeta terra qui. De passo, ti ricordi? Ora che noi sappiamo che chi corrente sta, noi siamo stati con grande universo che sta. Solamente nostra galaxia ha 100.000 anni di luce di Adam. Il telescopio ha mostrato che tiene milioni di galaxie. Questi milioni di pianeta corrente arriva, il ser umano, il ser morale che Dio si crea. Qualche da leale a Dio. Se tu le capi per insegnare attraverso entre le otterie buchi di Job. Il planeta chiquito che era a perdere, sin embargo, Gesù ha vini per comprare con suo proprio sangue. Pues Dio ha creato. Ora che il diavolo usurpa, ora che il diavolo arte, vai con lui. Ora che il diavolo non vede Gesù, vai con lui, non vede papia. Gesù ha comprato con suo sangue. Pues Dio ha volvuto il titolo. Pues in due via, Dio sta dono di planeta Terra. E tu lo che ti devi dire, passo uno è la crea, e dos è la muri per rescate, per redimir, per andare back come dono. Anto, Job, den il libro di Job, capitolo 1, versicolo 21, den in forma poetica qui, Job también riconosce la realtà qui. E ti dice, sono ma sale fuori di seno di mia mamma, e sono lo mi drenta scocci di terra. Interessante, no? Pues ora non sviluppa il planeta Terra, non sta vincolata. E curva che noi stiamo qui, con tante sorea, è sempre che noi stiamo, non sta riconoscendo in Bibbia che è curva che è di Dio. Il regalo che noi sai di Dio, e Dio si farà con noi sta manejare e cuidare nella miglior maniera che noi può. Pues, io ho visto più bene su noi, e ora mi trovo bene, mi trovo bene su noi. Bon, yeah. Da una maniera poetica. Ora mi sta praticamente pensando, come non ho bene con nada, mi trovo bene con nada. E la verità che la maggioria di noi, ora non muore, non ha bisogno di un paio di noi. Però sto pensando, con lo che ho fatto, con ora non sbagli, non sto mai con altri del mondo che non. Pues, a trove, e se mi sto più buon clap, non scado un, e le stico, nada, però nada, non sto ting. Antes, sì, ti ora, e tam,
difícil me compro ele antes. Se bem falar o que está passando, de nosso país, da Corsol, de Cascina, último dia, né, caminha um certo grupo da Sinti que não está a bordo discriminar ou maltratar dor de governo e também tem hasta saqueio que tem recorso em aí. Então, dor de é tendência humana de ame que tem coisa e ame que claim certa coisa. Então, tem uma situação que ainda é rico, que se quebra rico. Então, tem um problema com o coração de ser humano, que quer assumir dono de coisa e quer assumir dono de mais tanto coisa possível, até que outro não imagina nada. Sei, não estava tendo seu plano nunca. Então, dor de é tendência aqui humano, mas tem uma injustiça. E que ainda não tem justiça, não tem paz. É importante para nós governantes, na gente não tem liderazgo, tem responsabilidade de compreender isso aqui. O tur gente com a responsabilidade, esta comissão foi de maior, né, que mencionei isso aqui, Cristi, o nosso mestre manejar e bem o recurso, né, que o senhor confia em nós, que nos porta mais justo de maneira de distribuir e bem aqui. Agora nós tratamos com os unan, nosso mestre projetar, não está, quando diz, favorecer um e outro. Então, tudo o que nós temos, nós é de Deus, até você com nós sala. Senhor, todo mundo se sin cobrar nos sin débito. Então, importante para gente, ser humano, compreender que tudo que nos pode beneficiar de gente, a bem de Deus. Nós sabemos e nós vamos lá ganhar. Nós vamos lá ganhar. Isso é mais importante, é o conceito aqui. Não. Pois essa é a base de essa aqui. Nós sabemos que gente e subiene, para ficar com gente, aí é bem para manejar, de acordo com Deus, seu plano, de acordo com Deus, seu polícia, de acordo com Deus, seu desejo. E não estou também a dono de nada, finalmente. Okay? Pastor, agora nós compreendemos que o turco está de Deus, de verdade. Isso supõe que ajuda nós para nós por atender, de maneira pastora diz, atender que nos costas nos vieram diferente. Em vez de nós estar nonchalante, negligente com o que Deus está dando a nós, que é porta saúde, hogar, família, trabalho, auto, casa. Ora, vou compreender, mas nem pastor explique aqui, que o turno de Deus é só que me ser trigger nós como gente para, ei, me trata sem aqui que coisa aqui mais. Sim, não é isso. Danke para o balanço, Cristo. Danke para poner coisas de perspectiva e verdade. Mas sobre, se é coisa de Deus, uno me tem de tratar para não assim, não dar nada. Exatamente. De outra banda também, não tem quase nada a mim, então não tem mais de magia. Sim, aproveitar DJ. É esta balança, definitivamente. Tem que ver o seguinte texto, aí depois nós vamos compreender o assunto que tem mais mío. Da Gênesis, capítulo 2, versículo 8 e 9, depois versículo 5 e 17. Tá, texto que nós vamos aprender hoje, agora que nós vamos aprender aqui com a gente, tá? Porque nós temos bem back, para nós compreender o hecho que com tudo costa de Deus. Ok, Gênesis 2, 8 e 9, de Bisa. Senhor Deus aplanta um hofi de região de Eden, na parte os. E Eden ela põe e rende ela forma. Senhor Deus alaga tur sorto de palo bonita cresce. Não fruta tabata bonita para mira e bom para comer. Meio de hofi tabata em dois palo. E palo que te duna vida e e palo que te duna conhecimento de bom e malo. Assim mesmo. Para mim, quando você lê esse seguinte texto, para mim, me explica algo interessante. Ora, nós vamos aqui a história de criação, Cristo, e você mira que Deus a criar turcos que tem no mundo, para mim, que ele a criar o ser humano. Era que ele a dizer, seja luz, ok? Ele a criar luz, ele a criar tempo, então, é para mim, dia. De dois dias, ele a separar água. E de três dias, ele a criar hierba verde, ele a criar matana, que nós vamos comer e disfrutar de gente. E de quatro dias, ele a põe o sol, a luna, a estrela, em um lugar. E de cinco dias, ela cria para nan e piscar. E de seis dias, ela cria animal de terra. Ela cria ser humano, aparentemente, de acordo com o narrativo de Moisés, como a corona de criação, como a última coisa de criação. E, finalmente, ela cria sábado para ela poder desfrutar de uma relação com Deus e expressar a confiança em Deus. Pois, tudo o que... Agora que a gente... Como eu disse? A bimbei, agora que ela cria, a gente tem a conhecimento, a vida consciente, na mão de papel. Ela bem ganha tudo coisa. Então, eu também sou ordem versículo 15, tem 17, vamos nos lecer entre me continuar a explicação. Versículo 15, tem 17. Senhor Deus apone e rende den hofi de Eden para cultivar e cuida em hofi. Senhor Deus avisa e rende for de tur palo den hofi bom a comer livremente, pero de palo que tu duna conhecimento de bom e malo, sino
La sobra e Dio come come fordige vota muri sicur. Assim é mesmo. Pois Deus, a Bíblia diz tudo coisa de Deus. Deus cria tudo o que a gente tem mister, promete que ele cria a gente mesmo. Ora que a gente vira consciente, Deus te deu um mensagem, um mandato. Bom, então, com Deus, põe de um off, etc, etc. Não tem que rotar se mal, não se bebe aquele mensagem aqui. André, pensa, o botimar de come, de turpalo. Perdi a palo de conhecimento de bom e malo, põe no mar come, passe dia come, come fora de bota morir seguro. Tudo que Deus está fazendo que não está estabelecendo é hecho com a vida doño. Por isso, vá bem aí, costa aqui, vou te imaginar desfrutar de não. Quanto que você quer, mas aqui tem limite. Pois, entre assunto de maiordomia que nós mencionamos aqui, que a gente cria, a Deus cria a gente como maiordomo, como um ser, como um conserje, como um agente, que tem que manejar seu assunto ali na terra, a gente me ser reconhecer o limite não que Deus que te doña apone. Pois, pensa em Deus apone. É palo, não é um palo venenoso. Se não te diz para a gente que te acorda, que tem limite, que a abuela te doña, que a mim te doña. Ok? Então, é palo de conhecimento de bom e malo, é um recuerdo de nos limitar como ser humano. Ok? Então, que Deus te suja determinar bom e malo. Então, é hecho que Deus escolhe nos, afatrar-nos, que é vontade própria, que nos pode assim, que nos pode escolher, não está para nos correr para determinar o que é bom e malo. Mas para nós podemos correr entre é bom e malo que Deus se determina acaba. Então, cruza o limite, significa reclamar outra subpropriedade como a de nós. Então, agora que nós cruzamos o limite, agora que nós come foi a palo, que Deus se diz ao lobo, não come, nós está reclamando Deus subpropriedade como a de nós. Antes se passa. Então, como se passa, a gente tem uma tendência que nós temos que praticar. Então, eu também. De reclamar coisas como de mim. Então, parte de tendência pecaminosa de gente para começar a reclamar coisas como de não. Me está consciente que hasta de um hogar, por exemplo, que nós temos coisas comuns, é que a gente se nos cada um se tem uma parte. Seguro, seguro. Porque que é Nancy. Sim, sim, sim. Não pode compartilhar com minha casa. Não, não. Também era um Inan. Correto, correto. Mas, nós temos um mundo muito picado, tem certas coisas, mas é importante para nós reconhecer que nós temos uma distância assim, entre coisas que o mundo aqui. Tanto que nós podemos depositar nossa confiança de Deus que criará mais. Pois é palo de conhecimento de bom e malo que Deus estabeleceu para Adão e Eva, estava um meio para reconhecer Deus como dono. Agora, o que passa? Que Deus fazia propósito, deliberadamente. Agora, quando a come foi Paulo Cava, o rei era pecador, Deus a desenha outra maneira para a gente reconhecer como dono. Para nos sacar para relacionar com os bienes. Pois é importante, mas que conosco de mundo de pecar, mas que conosco vira pecador, conosco tem que se recordar que Deus é criador, que Deus é dono, que Deus é redentor. Ora que ela perde, ela volve a cumprir. De jeito que está, não está de nós. Então, o que Deus faz assim? Deus sabe em que conceito que nós temos diezmo. Então, é assunto de diezmo. Sim? Pastor, prometo o pastor Biden em seguinte parte. Se me compreendo o que o pastor explica agora, é descartar, desbaratar completamente o pensamento de tá, minha vida, minha vida, nem que. Definitivamente. Sim. Definitivamente, okay. Seguro, seguro. Você sabe que tem um caminho de em Bíblia, de em Gênesis, em decorrer texto. Segundo Gênesis 4, é a papia de é malvado como gente que não está reza. Isso é interessante. Não, tem Salmo. Tem Salmo que está mencionado, é malvado, está comprando malvado como gente que não está reza. Então, em Gênesis, está mencionado nesse tempo que está seguindo, depois tem Caim com Abel, está agora? Caim mata Abel, mas ele caim abira linhagem de malvado na morte de Deus. Está com o nosso Deus. Então, um caminho de Gênesis, segundo o capítulo 4, está mencionado, é origem de começar a invocar a riba de Deus. Quando está com a invocar a riba de Deus, seguirão, com a assiguração, com outra palavra, tem que reconhecer que tem um Deus. Quando tem que reconhecer que tem um Deus, não está aí para a vida como está, não está aí para a vida maneira em que. Então, agora me riba a vida maneira de que, significa que está sendo era Adamás, como foi a palavra que Deus proibiu. Ora que Deus avisa, trove, Deus é seguro de determinar o que está bom e malo. Então, se Adam não quer viva, se Adam quer dizer, Deus vai criar-me, então, eu não estou em que é isso que vai criar-me, eu não quero existir. Tudo o que me estraste que era sem comer, então ele morreu. Ele morreu morto natural, claro. Mas o hecho que ela come, está avisando Deus, me quer seguir viva, mas de maneira a mim que é meu próprio término.
Algún género por tiene tendencia, pero tarde está muy popular. Está muy popular, pero no por dos bases de un caso. No. Ese pase de enchero tanto que Satanás que era independiente de Dios, era correr campaña contra Dios, pese a Dios me será saque de enchero. Finalmente, Dios a Dios, cuando no se puede reconocer contra Dios, y cosa importante, Cristi, no se puede un mundo pecaminoso, pero pone algo autoridad, para encontrar mal usada autoridad. Historia también, también dice, pero también reina absoluto antes con mal usada autoridad, cuando también trucos, cuando pese a la Revolución Francesa, por ejemplo. Okay. Y hasta historia con iglesia, líder religioso también mal usa poder. Entonces, esta historia de mal usar poder es común en historia de gente. Pero Dios está otro. Esa es buena noticia que me tengo ahora. Esa es el evangelio. Que Dios de cielo es un Dios bueno. Entonces, si vos no querés, voy a escribir a Calvario. Ahora que gente abayase en el leo, Dios manda a su único yo. Ante el hecho que Jesús se murió en Calvario, te muestra que Dios es un buen Dios, siempre lo que Dios hace en Calvario. Sí. Entonces, esta campaña que el diablo hace, fue de enchelo, curva daña a Dios su nombre, curva demonizar a Dios su carácter. Ante Dios ha demostrado en el curso de Calvario que Dios está digno de confianza. Esta es una autoridad que nos puede confiar. O sea, esta es una autoridad que segura que nos bienestar de mente. Yeah. Entonces, es importante para nos comprender eso ahí. Pero si te vale la pena, depende y confía en Dios. Es el único ser que no te cambia. Mi primitivo, mi mensaje para que me vota, pero no tengo vota. Ando mejor mal gobierno que sin gobierno. Tengo sí, sí. Pero es buena noticia, ¿tá? Dios está una autoridad que vos confía, ando es lo no desapuntando ni un. Vos mi vota y desapuntar para estar en vota. Pero mi saco, mi depuesta mi voto de Jesucristo, nunca pero nunca de mi voto desapuntar. Ok, no sé qué debo ir para ahí, papi, tocante. En medio de que Dios ha establecido, prometo picar, pero también tiene parte del conocimiento de bueno y malo que Dios ha establecido para conocer a Dios como dueño. Ahora que nos dio un mundo de picar, me menciona que está diezmo, el concepto de diezmo es lo que Dios ha establecido como en medio para reconocer a Dios como dueño. El origen de diezmo es desconocido para historiadores. Entonces, Babel tampoco está discutido. El origen de diezmo, pues bueno, de la Biblia dice a quien han diezmo comenzar. La Biblia también menciona diezmo como práctica común. Pero me camino que también menciona diezmo en Génesis capítulo 14. No se me lesión de aquí, ¿no? Pues ahora que menciona el concepto de diezmo, que también menciona como si fuera, es un gota de esa sal que está papi. ¿Ok? Pues ahora trove Moisés está para escribir a gente esa que está pensando que está para sal lo que está para escribir y pues, vamos a mencionar que es un diezmo aquí, no está solamente un práctica de Israelita, que no sale de Babel. El residente de la ciudad de Ugarit estaba a pagar diezmo en el templo. Pues el concepto de blaste no estaba a usar diezmo. Pues, el rey también estaba a recibir un blaste en real de 10% por dinero. Diezmo estaba a una práctica común en Babilonia. También estaba a conocer y practicar en Persia, en Grecia y en Roma. Y hasta en corso misa que la sucede. En tiempo de un cierto político, estaba en situación, estaba en una situación económica, no corso que actuó un 10% de fitura insular. Probablemente no hay hecho aquí. Ben Carson estaba que era aplicar sina para introducir un sistema de salud en América, antes estaba más o menos sugerir un concepto de diezmo también del gobierno americano anterior para regularizar el asunto de seguro médico en América con un problema de país. De último situación también, voy por atender que le que bueno, estaba para pedir 12.5% más que un 10. Sí. Pues, gobierno también está pidiendo, pero es un concepto que no está nada nuevo. Pues lo que Bible te menciona, no está algo solamente de Bible, pero está algo que el gobierno también está para practicar. Van a Génesis 14, ahora vamos a ver la Biblia, que está mencionando con nosotros aquí con Dios que sí, no es que asunto de diezmo aquí. Génesis capítulo 14, y nos trae el versículo 17, 24. Te prometo camina de la Biblia que está mencionando asunto de diezmo aquí. Esta misa. Ahora Abraham a Abinibet, después de su victoria arriba que dar la Omer, y el otro reina, rey de Sodoma, a Sali, para recibir de un valle de Shaue, que ahora llama valle de rey. Melquisedec, rey de Shalem, que estaba sacerdote de Dios Altísimo, atrece pan y vía para Abraham.
la bendición a Abraham que palabra nan. Dios Altísimo, Creador de cielo y tierra, bendicionabo. Alabase a Dios Altísimo que entregabo enemigo nan dengo man. Abraham aduna Melquisedec un décimo parte de todo lo que él quita fuera de reina. Rey de Sodoma avisa a Abraham, duna mi gente nan y abo queda con turcos. Pero Abraham contesta, mi te jura na Señor, na Dios Altísimo, Creador de cielo y tierra, cu mi no tabai con nada debo, ni un pedajillo, ni un strap de sandalia. Y abo no por visa después puta abo a así mi rico. Mi no que nada pa mi mes, cu nota lo que mi gente nan agasa na camino, na comida. Tambe mi que pa aner, escol y mamre, cu acompañami hayanan parte de ebotín. Ok, ma c'è anche questo tipo di elemento, sì, in una storia che è la più importante che si può analizzare, quando si può comprendere il diezmo anche del testamento. Questo è in ante, per me cammino, ma menziona, che il diezmo che ho menzionato, si può riparare, e dice che Abraham ha donato un decimo parte di Ebotin na Melchizedek, corretto? Ora, se non si può comprendere un tipo di storia, che non è che dar la Omer con un altro reino di Sodoma a Sali pa vai un guerra contra algun gente. Ok? Entonces Abraham estaba in victoria arriba a quedar la Omer. Estaba un rey. Manera vos a ten gente en el tiempo aquí que está ambicionada pa cosas, que está gusta cosas. Ok? Entonces, su motivo pa vai guerra estaba pa ampliar ambiente, pa ampliar territorio. Entonces, que no está nada nuevo. Esa que sucede historia tras historia historia de gente. Pues, en el caso que eran también, era una que era expandir, nan bienan, nan territorio, nan costan. Antes de eso sucede. Entonces, en el proceso, nan a coger el lot que tu sobrino de Abraham también preso va con él. Entonces, Abraham ahora, que es un servidor de Dios, despensa, servidor de Dios Altísimo, a salir va a rescatar a su sobrino. En el proceso de rescatar a su sobrino, le rescata también otro reino, otro tribu nanku que de la mer abai con él. Anto, den el costumbre de tiempo y ahora ku abo ganegera abo tamai que botín. Pero aquí nan, den historia que nan botín mira clar el carácter de Abraham con Melquisedec contra el reino pagano. O sea, el reino pagano, su interés está económico e bien. Okay? Mientras que Abraham su interés está en gente nan, sirve Dios y cuida gente. Entonces, el proceso ella va a ir para rescatar su sobrino y otro reino. Entonces, lo que era rescatar, se puede ir para todo lo que la hace, la dona un diezmo na Melquisedec. Melquisedec significa rey de Salem, con un sacerdote. Lo que no se puede ir para aquí, otra cosa. El diezmo está basado en la entrada. Varios principios. Entonces, el basado en la entrada no hay que palabra ganashi que estaba en el proyecto que era ese es la dona era de Salem, esta Melquisedec. Pero más importante está el contraste entre el carácter de Abraham con Melquisedec. Ahora que el rey en que él rescata, recuerda el nombre, así, pues mira su nombre, rey de Sodoma, en vez de su nombre, entonces, rey de Sodoma, avisa Abraham, queda con algún de costa en que va a venir. Abraham va a avisar el contexto cultural de tiempo para que me dé un derecho de quedar con más bien. Pero Abraham me dice, no, no que me quede suceder para mí, se que Abraham, ni que tome ni un fetor vivo, para mí, se que Abraham se me dijo. O sea, Abraham, su interés y su confianza está en Dios. Su interés está para mí, le digo, igual lo que no sale, más que mencioné también en un programa anterior. Que Adam, que está tata de nosotros, no me estará traja para mí, rico. Todo lo que Adam está disponible a vender regalo de Dios. Adam está en el mundo que Dios crea para él. Entonces, para poder seguir disfrutando de cosas, todo lo que me estará haciendo confía en Dios. Entonces, se prepara la secuencia de orden de creación, ¿tá? Que el primer día que Adam había cumplido estaba en sábado. Entonces, Adam no me estará comiendo atrás, pero me estará comiendo a sosegar. Yeah. Si estaba en ritmo. Entonces, sosegando, significa que está confía en Dios. Entonces, una relación de confianza con Dios no está en todo lo que nos tiene este para disfrutar de él. Entonces, no soy otro en el también. Esto pone, vos comprendes, pastor, ahora nos tiene comunión con Dios por mí, Dios está ahora para sobrar. Dios está ahora para sobrar. Y si vos acuerdas también, en el uno de Adam con Eva, Caín con Abel, ¿te acuerdas?
Habla obedece a Dios. Dios ha bendicionado su sacrificio. Caín, adesso obedece a Dios, Dios lo ha bendicionado ante la rabia. Esto pasa a Abel también. Dios te dispuesta a bendicionar a la rabia. También es el día de semana, no pude echar cosas en bobicina. Sabemos que bien, Dios tiene que manejar bien, gente su bien, no se dice para qué pude echar cosas en ningún otro. Ningún otro, pero Dios que crea nuestro estima, nuestro, te dispuesta a bendicionar nuestro. Basta nos confiar. Ante todo nosotros, que nos estima, nos debemos comenzar a estar contentos con lo que le dona a nosotros. Ante lo que le dona a nosotros, nosotros debemos saber de cuadro que está haciendo a nosotros, ante lo bendicionar a nosotros. Ahora que nos queda así de manera, nos queda, está pasando de manera acá. Pero nos hacía de acuerdo con Dios su voluntad, está bendiciendo la obra de nosotros, man, prácticamente. Después, back en la historia de Adam a Abraham. Entonces, Abraham ha dado una décima parte de bienes, el botín, en Melquisedec. Anto el rey de Sodoma dice, queda con parte. Ante di cune, no, mi te queda con un parte, mi te queda solamente el gasto como hace. Ante Rambo también es diferente a Abraham. Abraham su interés está para ganarse desproporcionado. Todo lo que quiere hacer está rescatar gente. Ante Abraham también está reconocido que Dios te tiene victoria. Más importante es. Pues para resumir, no se mira en la historia que el carácter de Abraham contrastará con Abraham en el Quisidad contra el reino pagano, pues el reino pagano está interesado en hacer más ganancia, más territorio. Antes de votar, mira. Mientras que Abraham está, su interés está servir a Dios y servir a gente. En ambos también era un diezmo de pasar de entrada. Entonces, él le dio un diezmo de diferencia entre gasto y entrada en el Quisidad. Entonces, ¿quién es un que recibió diezmo? Si está al principio, no, que ahora establece fuera de tercer envío. Que es sacerdote de su mundo recibe diezmo. Entonces, Abraham no acue el diezmo de una gente pobre. Abraham no es sacerdote. Abraham no acue el diezmo de hacer algo que me está pensando que me está haciendo. Él es un sacerdote, entonces si te plan de Dios para que es un diezmo, es un diezmo. Otra cosa más importante está la unificación teológica de diezmo. Abraham reconoce que Dios es una victoria. A pesar de que es el diezmo, no es sacerdote. ¿Ok? La vamos a continuar, pues, ahora está avanzada rápidamente. Sí. Ese dice un concepto de diezmo del texto en vivo. Y tengo más texto que el diezmo. La que nos van a orinar Mateo 23, versículo 23, para nos papel de diezmo del texto en nuevo. Pues sobre también tiene que querer que el diezmo de algo del texto en vivo. Sí, pero, sí. Que está en cra, hoy va a ancrar para el Señor Jesucristo del texto en nuevo. El texto en nuevo está en Mateo, porque Mateo, capítulo 23, versículo 23. Revisa, ai di vosso, doctor di lei e fariseo, ipocrita, vosso ta dona a Dios un décimo parte di spese rei manera menta, anis e comino, ma vosso ta neglisha e cosa más importante din lei, justicia, misericordia e fieldad. Verdata que vosso mestre cumpli quel cosa aqui, ma sin neglisha e cosa di menos importancia. Así no es. Pues no se mira que diezmo estaba algo práctico, Cristo, fue en tiempo de Abraham, ¿correcto? Entonces, también Jesús está papeando que era el diezmo, pues está miles de años de práctica de devolver diezmo a Dios, ¿ok? Entonces, él aquí era experto, no muy de papia, él dijo aquí. Entonces, aquí en Jesús estaba teniendo un hecho con él, pues entonces dicen, hay de vos, esta manera es hipócrita. Entonces, vos tú donas un décimo parte de especerei, manera menta, anís, comino, que con algo muy interesante, ¿no? Un diezmo no estaba dando solamente de placa, pero de especerei también. Y tiene historia actual, en el año 2017, tiene historia en la Tanzania, más bonita es, de un hombre rico en la Tanzania que estaba dando diezmo de su bacana. Quizás si tiene un tiempo, al final le puedo contar historia aquí. Más bonita historia. Entonces, dicen, vos tú estás así, es aquí, más bonita, y más detallada, pero vosotros negligáis cosas más importantes de ley. Justicia, misericordia y verdad. Jesús está en maestro de maestro. Entonces, no es por sacudirse lo que Jesús está avisando, es decir, edificar hasta salvación por nosotros, sino por brazo, lo que Jesús está avisando. No sé, pero aquí conozco que, ¿qué Jesús está avisando que era prácticamente? Número uno, que el líder religioso tiene tiempo y a mal usar el diezmo. Si vas a recordar otra vez, fue el comisamiento de Caín con Abel, recuerda, no estaba tan consciente de la práctica de una ofrenda. No estaba en su especificación de Bible. Sin embargo, fue en Ancaba, Caín ha comenzado a mal usar. Cuando Dios está bendiciendo la ofrenda de Caín, sino Dios está bendiciendo la de Abel, que está haciendo manera de Dios a prescribir. Cuando aquí no trove, vos tenés desviación de lo que Dios ha prescribir. Pues hoy voy a tener varios tipos de adorador.
Porque adorador maneira abre, porque adorador maneira cai. Então, se via algum adorador está aparentado e está se coisa com Deus que. Mas aparência não é verdade. Então, aqui na natureza não tem problema. Então, Jesus estava estreito, Jesus disse, aí de você, doctor, não me leia, farisia, não hipócrita, né? Mas você está se a parte que é mais bonita, mas você negligia a outra. O que que estava passando? Não estava a mirar o dízimo como meio para comprar favor de Deus. Deus, de cielo, criador de cielo e terra, está agente moral, e não pode comprar e não pode vender. Yeah. Número dois, dízimo para não, estava a um fim de seu mês. Dízimo não tem fim de seu mês. Não estava a pensar, quando dízimo, não estava a ganhar, Deus sua graça e Deus sua misericórdia. Então, em Salmo, Salmo 50, a cena bonita, que mira, Deus também clareia para nós. Salmo, tá bom, mas felicidade para mim, nós vamos, como é que Jesus está dizendo. Ou seja, Deus também está explicando aqui, não somente dentro do Testamento Novo, mas Deus também está explicando na capa, foi depois de Salmo. Salmo 50, versículo 7, que eu estrei. Bisa, escuta, mi pueblo, para mi papi a cubo e testigo a contra vo, Israel. Ta Deus, bo Deus, mita. Mi nota critica bo sacrificio na. A sombra, bo ta presenta mi turdia bo animal na, ki ma riva alta. Ma, mi no ken ningun toro foi bostal, ni chubato fori bo curá. Como tur bestia di mondi tadimi, i miles di animal na den misero na. Mi conoce cada para de laira, lo que ta move den kunuku tadimi. Si acaso mi taba din hamber, sigurlo mi no avisabo, pa sobra a meta doño di tera. E tu lo che ti ribaje, e tu lo che ti ribaje. Ami come carne di toro, ami bebe sangue di ciubato. Assi na mes. Io si mi taba di hamber, lo mi no avisabo. A Gesù si mi trovi, posso ipocrita, Shonan. Posso fai den testament, io già stava da base che non è anche. Quindi, se ne è che qualcosa, nota diezmo, mi dimestivo diezmo, mi come con tua parola. Então, alguns de nós me têm conta de que forma que nós estamos constantemente. O dízimo, me está cumpre Deus, por favor. A gente está querendo para pensar. O dízimo virou um fim em seu mês. A gente está dizendo, de passo, estava de um certo conceito de paganismo, estava de dentro de uma sobra, de alguma religião pagana, e essa água, não tem que apaciguar Deus, não tem que doar Deus, não tem que comer e beber, porque Deus não causa destruição. A gente estava algum dia praticando que a slave direita estava bem, depois de Deus, esse tempo já. Não me sei onde Deus de come, para Deus por guacna com graça. Não é onde Deus de Deus da rabia. Porque se a trove, não é Deus de cielo, e Deus que cria. É Deus que está Jesus, que Jesus estava avisando no mesmo assunto. O você está dando dízimo de detalhe, de comino, de especial que costa aí, mas você não está sem justiça, você não tem misericórdia. Até porque também lembra de Miquias, o Henry, eu sempre sou você do que está bom, e que como você pensa assim? Se nós temos misericórdia, a sua justiça e cara humildemente diante de Deus. Pois, com outra palavra, o ponto importante para ver tarde, se me parece que vai dentro desse, é o ponto tá, que Jesus não rechaça quando nós estamos no dízimo. Jesus avisa, você, não me lembro assim, ele avisa, verdade, está com você, mestre, cumpre com o que custa aqui, mas sem negligenciar o custa menos importância. Sim. Pois, com outra palavra, não somente diz, Jesus não há ninguém diz, você me se devolve diz, você sim, mas você me se trata outra gente também bom, com outra palavra. Que você, por querer que você dê diz, anda trata gente malo, então me digo, aceitar a adoração. Devolve diz, vou significa reconhecer Deus como Criador. Então, se me reconhecer Deus como Criador, me reconhecer o meu próximo também bem de Deus. Então, me reconhecer dignidade de meu próximo, me não está tratando mal, me não está papo com o traço lomba, me não está ganhando ribaje, me não está fazendo um estudo com ele. Anteor, me está tratando outra bom, anteor, me está devolvendo isso, anteor, me está um adorador verdadeiro de Deus. Okay? Oh, pastor, sim, sí, pastor, me está orando com o dízimo, me não está cumprindo a bendição de Deus. Não, right? É claro. Um gente que não devolve o dízimo a ouro. Não sou visto, é hora de cita cumprir a maldição de Deus? Pastor, sí. Não a devolver? Sì, definitivamente. E quando non ti devolve il diezmo, sta guardando Dio come ti avvisa. Non ti avvisa, sino... E ti avvisa, buon clare, devo che Malachias. Malachias, capitolo 3, poi le versicolo 10 in adelante. E ti avvisa, ora mi devolve il diezmo, tambe, va, che porta per ignoranza. Questa persona non sta proclamando il messaggio per libera di ignoranza. Per sopra, devolve il diezmo,
algo Dios se pone pa bom. Ta un bendición pa ende. Ta pa hong, pa pre Dios se pone. Dios se pone pa un bendición pa nos por reconocer como creador. Ahora cuando está reconocer Dios como creador, no está solamente con los diezmos. De manera que me trata otro también, ¿correcto? Ahora me reconocer como diezmo también, Dios lo bendiciona y pasó. Ahora me hace lo que Dios visa, trove. Es lo que Dios visa, es promesa en que tiene para mí, está cumple con mí. ¿Okay? Entonces, otra palabra, ahora como me devuelve diezmo, significa, me lo está reconociendo Dios como creador. También es una cosa, trove, que como fue Pablo prohibí. Me devuelve mi mesa, está trece maldición. ¿Okay? Ahora como me devuelve diezmo, Dios está bendiciendo el 90% después. De paso, me queda un poquito más, quizás me voy a contestar preguntas de conclusión. ¿No? Me queda salta para la conclusión ahora. ¿No? Entonces, si te necesitas, me voy a escribir dos conceptos más que me quiero presentar. Basado en lo que nos ha mencionado, ¿alguna conclusión que nos puede llegar a la dieta? El diezmo no está pago para servicio y recibir fuera del sacerdote o ministro. Okay. El diezmo está un medio para reconocer a Dios como creador. ¿Okay? Okay. Número dos, diezmo, Dios tiene que determinar el uso apropiado de diezmo, no gente. No se merece en el caso de Abraham y Melquisedec. Que no está gente de determinar cuando dice, Dios ha prescribido en su palabra, ¿qué cosa hace que diezmo? Diezmo está un medio para reconocer a Dios como creador, pues es una manera, una forma de adoración está. Salmo 24, versículo 1. No es mayordomía, y todo lo que me está mencionando aquí, ¿no? Te refleja de todo lo que no está haciendo, solamente de diezmo. Nos lo trata otro como propiedad de Dios. Nos lo hace justicia, nos lo estima misericordia y nos lo cana humildemente con los Dios. ¿Ok? Entonces, entero un paquete. Jesús, de caso, que a reconocer diezmo y a aprobar. Pero la visa, que el diezmo no está suficiente en su mes. O sea, la visa, pues haces aquí y negligé otro. Pues, Dios no está satisfecho con solamente los diezmos, sino lo que no se comprende, pues usted está avisando. Con Dios que nos corazón, con Dios que nos culpa, Dios que nos mente, Dios que nos intercede, todo lo que nos acomode en su palabra. Y finalmente, importante, que Dios te interesa de nos, Dios que abomes, Dios te interesa, Dios te, no, no te interesa de nos, Dios te interesa de nos como gente. Ese es lo que está el mensaje de Dios para nosotros. Que es un día de diez porque eran, te pasó Dios te interesa de nos como gente. Uh-huh. Es cosa que la pone Pablo con su mente buena y malo. De Aiden, no está pasando veneno cuando no puede comer, sino está un medio que no te reconoce como creador. Y mientras no está como fue Pablo, que no está en bendición. Y me dicen cosas, mientras me está respetando el diezmo, me está devolviendo, de manera que yo se prescribí, Dios lo sigue bendicionando. Uh-huh. Y mientras, entonces, de paso, me pienso, me conté una historia, ¿verdad? Uh-huh. Si te quieres, tienes tiempo, me voy a contar. Ok, uh-huh. En Tanzania, hay varios tipos de cultura, de varios tipos de economía, ¿verdad? Uh-huh. De paso, pero tiene tribu Masai. Para la tribu Masai, por ejemplo, si un baby muere, no lo duelan. ¿Ok? Pero no te reconcilié. Si un hombre grande muere, no se le cumple con su misión. Okay. Tiene varias cosas que no relacionan con la más interesante. Pero si un vaca de nan muere, no te lloré por varios días. Okay. Si un vaca de más sagrado para él, un vaca de mi valor para él. Ando que passa, tava tem um homem que chama, tem um brother que chama Abraham de passo, chama Abraham, imagina, você me falou o nome, isso não é fácil. Chama Abraham, ando tem hobby baca. Ando que passa, sendo que baca para importante, ele me ensina tocando de diezmo, ando, ele me ensina também de um Deus, sem baca, aqui na água. Subi sim, ele me ensina sua cabeça, tá bom? Como você quer ir para uma missa, Shembaka, todo lo que era na visa, na comisa charche, etcétera, etcétera. Pero está determinado. Para poco me va a explicar, para poco me con una mira entre asunto, que me empa Abraham, el vaca tocó cosa importante. Claro. Pero es cosa importante lo donando. Así que él avisa, ahora su visión anda para decir, su cabeza está bon, él avisa, tengo hambre, no está en Shembaka. So, está en hambre, está en un uso. Anda está Abraham, es de Mabel. Anda lo donando, ellos y no Dios. Ele disse, não, pois é, depois de uma Deus Shembaka. Depois que Abraham deu uma igreja, ele entregou Shembaka a Deus, ele deu a Deus, talvez a igreja, a história também diz que ela começou, até que ela passou no ano 2017, recentemente. Sua vaca começou a U-Ochi, double. Oh, é sim. Ora, sua vizinha, a minha coisa que não era assombrar. Não dirão também que deu a Deus. Sim, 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 sim. Não dirão também que deu a que dona Dios, llame pastor, llame pastor, para mí también, a tener cosas de una. Cuando pasa historia largo contigo, Cresti,
Abraham ahora él dice mira tú un evangelista pero es que para compartir el mensaje de Dios con sus vecinos él decidió traer la cova va en su casa trae un dam para sobre lo que está pasando con no tengo paga para agua para embarcar bebé destruyendo en el barrio porque él hace esta cova un dam con su propio recurso ¿no? Llené con agua solo para agua llena de gente ahorita invita a su vecina a un bebé la gran vaca bebé agua de gente por nada imaginaba okay. Dios ha bendecido así no tanto ¿Ande qué me dice que está aquí? Que Dios tiene un plan para el mundo aquí ¿qué me dice otra vez? Dios tiene un plan para el mundo aquí ando Dios te busca gente para cooperar con el plan aquí ando ahora porque cooperar con Dios tiene el plan aquí Dios está solo para poner bendición para tu bendición de paso Abraham ¿te acuerdas que Dios me dice Abraham tato de Isaac de Bebe? Lo voy a tomar bendición para el mundo. Cuando Dios llama a mí para mí tomar bendición para el mundo, Dios tiene bendición para mí bendición al mundo, ¿de verdad? Sí, sí. Alabado sea el Señor. Antes de lo que Dios está buscando, gente que quiere tomar bendición para el mundo aquí. Cuando Dios está dispuesto a bendicionarnos para tomar bendición al mundo. Antes me quiero tener una historia. Antes Dios está bendicionando porque está notando que la tiene recursos que por la cova, no solamente de una iglesia bacana, pero en la cova, buraco, la que su vecina, bimbe, la su vaca bebe agua por nada. Ando segurando bebe agua, tú lo que, tú es condición que la pone para bebe agua por nada, no ningún escucha predicación de evangelista. Entonces, debe estar un ende para predicando. Mientras, la vaca está bebe agua, está predicando. Así de para poner la palabra de Dios. Así de Dios que usa cada uno de nosotros para nos poner una bendición de el mundo aquí. Ahora tengo una pregunta, Cristian. Pastor, sí. Ora mi tende historia e con ebisia nan amira bendición di nan bisia Abraham anto nan tambe di ku nan tambe ke de volve nan baka. Ting algo malo ku mi tamira pastor ta wardu bendición a pastor pastor ta de volve diezmo ando ere mi tambe ta bai ku mi sa de volve diezmo pa mi ha ya bendición. Ting algo malo de ngese? At all, no tiene nada malo de pastor. Siento lo que Dios espera de nos, con nuestro ejemplo. Conoce un testimonio. Pero es dul para mí hay bendición. Me da mira pastor que crece también. Entonces me también que crece va. Ahora me da como esa dona diezmo fiel para mí pues hay bendición. Mi esposo con mi vecina. Okay, nadie pone esto aquí. Es interesante pregunta. ¿Vos sabes que estaba de discípulo? ¿Vais a Jesús por mal motivo? Pero Jesús se tomarán y en el proceso Jesús ayudarán y te ayudarán a ajustar a su plan. Pues no viene por venir cerca a Dios con mal motivo, con mal motivación. Fine, la que viene. Pero yo en el pomiso con Dios, apto con Dios y queda en vez de cosas. Pues verdad, papá, bien seca Dios con mal motivo, hace algo con mal motivo, pero en dado momento Dios, no son de crecimiento, está. No son de crecimiento. Pues tiene espacio que sí. Tiene espacio para hacer ciertas cosas con mal motivo, pero Dios le dice, pues nos va a ajustar. Ya sé cómo es correcto. Ok, si no tiene pregunta, me puedo mencionar algo más, usted mira que queda más o menos en 5 minutos, si me equivoco. Sí, nos puede dar el baile. Si no, ok, obvio. Bueno. Me quiero mencionar para. Esta boncla también con 10 minutos ofrenda. Quiero hacer distinción ahí. Fíjate que es importante. Cuando tiene el concepto de diezmo, que tiene el concepto de ofrenda. Antes de un poquito de malaquía, se te avisa, vos hartame. Antes de avisar vos hartame tanto de vos diezmo como ofrenda. Entonces, también para nosotros, mira, hay referencia de Levítico 27, está describir qué cosa diezmo, y de Levítico 22, está describir qué cosa ofrenda. Pues diezmo está una cantidad de un producto que está determinado, que está perteneciendo a Dios y no está entregado de una calidad voluntaria. Pues Dios, ahora Dios está pidiendo el diezmo y no está pidiendo una calidad, está pidiendo una cantidad. Si vos lees el texto, por ejemplo, de Levítico 27, empezamos a contar es bestia, ¿no? Por ejemplo, esta carne o esta vaca. Algo interesante de historia en Tanzania, cuando mira también con Abraham y tal, me escucho cuando estás en Bible. Esta conta su vaca, ¿no? Y es de Dios, es de 10, después se te vista para Dios. Además, que la comisaría se te vista, es de 10 también. Así la comisaría de una Dios doble, de paso. Después que Dios se bendicione, es la comisaría de una Dios, es de 10 también. Sí, eso es la vista, me lo olvidé mencionar así. Pero el punto está que 10 para pasar es una cantidad, no es calidad. Esta vista, ahora te mencioné el diezmo, bueno, tengo que salud y vaca a la carne. Pero en Levítico 22, esto es ofrenda, ante ofrenda, no te mencioné el candidato, ofrenda es una calidad de servicio o producto que está determinado, ante que está entregado en cantidad voluntaria. Pues en el caso de diezmo, ¿no? Explico, diezmo, se piensa, es un porcentaje, está 10% de entrada, y no te cambia.
Yeah. Importante, se você entrar, você tem que abaixar 10% de jeito. Então, está igual para toda a gente. Se você vai a Hopi, você vai a Hopi. Se você vai a Tiki, você vai a Tiki. Ok? Então, esta é a quantidade determinada baseada em um porcentagem. Mas, no caso de ofrenda, é a quantidade voluntária. Deus não avisa quanto necessita. Mas, Deus está determinando a qualidade. Aqui também. Então, significa que se me está fazendo algo para Deus, me digo assim, dentro do meu coração, você está avisando. Me digo donar lo mejor, lo mejor. Ofrenda, Dios está exigiendo lo mejor. Aí me dice, di ofrenda, y tú sabes, está perfecto. Y me dice, un lamche, quizás no se puede ser. Yo también no tengo tiempo, no se puede ser. Levítico 22. Uh-huh. 21 y 22? Sí, no se puede ser. Si un gente de su mes voluntad, of, va cumplir con una promesa, que ofreceme un sacrificio de paz, lo me acepta un buey, un carné, of un cabrito, basta y bestia no tiene ningún defecto. No trece un bestia que está ciego, of que tiene una fractura, of un pata mancarrão, que tiene una llaga, irritación, of malo de cuero, para ofrecerme como sacrificio de comida arriba mi altar. Correcto. Ahora yo estaba pedir diezmo, de divisa, no está lista el bestia para que sea bueno de diezmo. No está lista el bestia para que sea bueno o malo. Pero esta conta es de diezmo para Dios, por esta cantidad importante. Pero yo también ofrenda, de divisa, lo me acepté un buey, que no tiene ningún defecto. No trece un bestia que está ciego, o fractura, o pata mancaron, etcétera, etcétera. Pero ahora también ofrenda, y también mencioné calidad. Pero ahora también ofrenda, Dios está preocupado con calidad. Eso es importante para hacer distinción entre diezmo y ofrenda. Pues diezmo son cantidad que Dios se determina para ver y conocer a Dios como creador. La ofrenda, Dios se verá algo de calidad. A debita trece de nem candidato como que basar e economizar o grau de graça que Deus deu a mim. Mas não é a mim também. Assim, não é que se me quero lá que te quenam. Sim, pastor, nós temos um comentário de um de nossos vídeos videntes, né? Ele diz, amém, pastor, danke pela explicação. Bonita história de Abraham, menino de Tanzânia, tribo Maasai, confirmando que Deus o bendiciona tá sem limite para esnang que está fiel na Deus. Definitivamente, até palavra de Deus tem um cabo com ele. Entre assunto da fieldade, ora sabe de que corrente está, ora sabe de maiordomia, nós está agente de Deus, ribatera, passou o assunto, né? Lo que o Senhor Deus está esperando de nós, da fieldade. Seja bem a roupa, a tiki, não tem importante. E tiki com o item, não está fiel, eu tiki com Deus, o dinâmico. Então, Deus não confia em mim com mais, se é até bom. Se não confia em mim com mais, também me dá que dá fiel a gente. Passou horas e glória. Amém. O Senhor também nos chamou. Assim mesmo, pastor. Danke um viaja mais para um tremendo programa. Também nos por assim a Hopi. Nos por a mira. For de onda, diezmo, agora mencionado, de Bible. Também nos por mira que nada é diferente entre diezmo e ofrenda. Então, por nós estar um pouco mais atento com o que nos quer saco da nos bem, né? Em relato de Deus, a dois vezes nos está devolver na je, o que está de je. Deus ajuda nos para nos estar fiel em essa aqui. Tem uma palestra que eu quero dizer, ele disse, Abraham, amelo, assim, abo bendição. Então, Deus tem um plano. Simplesmente, nós temos esta parte do plano de Deus aí, para nos bendicionar, está em torno de nós, para nos preparar um povo, para esse seu pronto regresso. O Senhor, por permitir que nós cada um para escorrer, dita uma bendição de mãe de Deus. Amém. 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 Pastor, vou finalizar com a palavra de oração? Seguro, seguro. Senhor, nós queremos agradecer por tarde, que nós podemos compartilhar um dia mais boa palavra. Nós vamos pedir que a gente subiene e para estabelecer, Senhor, o dízimo como é meio, mas coisas que você estabelece é para o conhecimento de bom e malo, que a gente pode reconhecer como criador. A bota criador de tudo isso, Senhor. E a bota dói de tudo isso também, Senhor, para sobrar morrer, para rescatar nós e para rescatar a gente e o planeta Terra, para o poder de Deus, para o final do dia, nós vamos viver cubo para sempre e sempre. Danke, Senhor, que nos pode compartilhar isso aqui. Danke para tudo que a join, danke para tudo que a comentar, danke para tudo que a se pergunta, danke também para Cristo que a moderar, Senhor. E para tudo estão com outra de aspecto técnico e também para Claire,
Uta di donos tambe ke pregunta. Acompañarnos al Señor durante sima nuevo que trae drenta, donos y paz y bendición de mi nombre precioso de Cristo Jesús. Amén. Vídeo vidente, nos agradecibo, patava ta junto con nos y nos avisabo te otro simán, por Dios su poder. Amén.